King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At Kapatad, sisian tala ring kekatamung kasalanan, ban karapat-dapat tayang pagmasusyan iting banal a misa. Yagkas ta ngening miyagnanagna ning kapanisyan, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nito, ipaniapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. O Dios Ibpa mi, king kapamilatan ning metung a tala, pepakilala me king aldo iti karing sablang bansa ing Anak mung bugtung. Ikaming makakilala ngeni keka, king kapamilatan ning kasalpantayanan, misan ing aldo akua ra ka sanang tangalan arap-arapan, kambe ring sabla mung kamalan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Mibangun ka, miningning ka, Jerusalem, uling ing sulu mu dinatang ne, ing ligaya ning Ginu saslag ne keka. Lawan mu, bista man laganap pa ing kabengyan king labuad, at ing makapal a dulum tatakpan na la pa ring bansa. Ing Ginu saslag ya keka, at king babo mu papakit na ing ligaya na. Ding bansa lumapit la king sala mu, at ding ari lumapit la king mamunag mung kaningningan. Iyatna mu la ring panimanman mu at maglalawe ka king makapadurut keka. Ding sabla mititipun la at daratang lang papunta keka. Ding anak mung lalaki manibatan la king marayu, at ding anak mung babai malugud da lang kukukuman. King pamanangal mu kaniti, ipatiman ka. Galigatsu ya at kumat mu king tula ing pusu mu. Uling keka magus ing kayamanan ning dayat malat, ing pibandian da ring bansa datang keka. Mitakpan ka king keraklan da ring kamelyo, ding dromedaryo a ibat Madian at ibat Efa. Ding sablang tau Saba, datang la keka, magdala lang gintu at insenso, at daralit da ing kapurian king Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding sablang ari siklaud la king arapan na, ding sablang bansa sumuyu la kaya. Ding sablang ari siklaud la king arapan na, ding sablang bansa sumuyu la kaya. O Dios, pagkalub mu king ari ing pamanatul mu, at king anak nang lalaki ing katuliran mu. Ba neng panibalan mitmung katuliran ing balen mu, at ding kalulung memalen mu king alang pamangabiran. Ding sablang ari siklaud la king arapan na, ding sablang bansa sumuyu la kaya. King panaun na magluid sana ing katuliran, ing laganap ing kapayapan, angga king mayalaya ing bulan. Magari ya karing mingatbang-atbang dayat malat, manibat king ilug a maragul angga karing sepu na ning labuad. Ding sablang ari siklaud la king arapan na, ding sablang bansa sumuyu la kaya. Ding ari ning Tarsis at ding kapuluan, buis da kaya rayampang. Ding ari ning Saba at ning Arabia, datang la at magdalang lamak da kaya. Ding sablang ari siklaud la king arapan na, ding sablang bansa sumuyu la kaya. Ding sablang ari, siklaud la king arapan na, ding sablang bansa, sumuyu la kaya. Uling sagipan na la ring pakakalulung kaya mamaus, at ding mangailangan atutung makalunus. Kalunusan na la ring maina ampon alang agyu, at iligtas na la bie ring pakakalulu. Ding sablang ari, siklaud la king arapan na, ding sablang bansa, sumuyu la kaya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Efeso. King palage ku, abalitan yu na nung makananu kung mipanibalan king Dios, king grasyang telaga na para kekayu. Nung makananung king metung a pamilantad ning Dios, a e mipakilala kenuman karing mengalabas a dai. Antimo nung makananu yang milantad ngeni, king kapamilatan ning Espiritu, karing banal a apostol ampong propeta na. Ing kabaldugan na niting misteryo anti keni. King kapamilatan ning pangapanaral ning mayap a balita, ding Hentil, king pangayagum da kang Kristo Jesus, maging galame na la ning metung mung katawan, kambe ra ding Judio. At mirarakayanan la naman, kambe ra karing kalam a pangaku ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ikit mi yang sinlag ing tala na king aslagan, at migsaria kami keti ba mi yang samban. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Mateo. E melambat, kaybat nang mibait Jesus karin Belen, Judea, kanitang panaun nang Aring Herodes, ating mapilan a taung pantas a dinatang Jerusalem, ibat la king aslagan. Ngarang mengutang, "Nu mi ya malyaring akit itang bayung bait a ari da ring Judio? Ikit mi yang sinlag ing keyang tala king aslagan, at migsarya kami keti ba mi yang samban. Inyang abalita nang Aring Herodes iti, melingasngas ya pilubluban, at antimurin ing kabilugan a Jerusalem. Pepayaus no ngan mitipun ding pamuntuk a pari ampon ding eskriba ning balen, at inusisa na karela nung nu ya makaulang mibait ing Kristo. At ing pekibat da kaya, karin king Belen, Judea, pablasang anti keni ing sinulat ning propeta. At ika, Belen, king sakup ning Juda, aliwa ika ing pekamalating dili karing manimuna nang balen ning Juda, uling keka ya misapuak ing metung a pekapun a magpastul king kakung balen Israel. Kaybat na nita, i Herodes, pepayaus nong makikit kayang sarilinan ding taung pantas. Pekibaluan nang mausisa karela ing eksaktong panaun a ikit deng sinlag ing tala. Pepataglusan no karin Belen at nganang menabilin karela, "Lumakad na kayu at pangutang yeng miyamasamas ing anak. At potang ikit yu ne, ipabalu yu kanaku, ban kanita aku man munta ku karin at samban ke." Kaybat deng pekiramdaman ing ari, meko na la. Kabud-abud, itang talang ikit da king aslagan, migpasiuna ya karela, anggana king memandal ya karas na tulid ning lugal a nung nu ya karin ing anak. Panakit dang miyuman king tala, metula lang e mu nanu. Kalub da king bale, ikit de ing anak, kayabe neng Mariang ima na. Siniklod la arapan na at sinamba la kaya. Kaybat, biklat da ing daralan rang pibandian a deunanan deng regalung gintu, insensu, ampon mira. King metung a paninap mirinan lang babala king e no magbalik pa kang Herodes. Inya pesiuli la king karelang sariling labuad king aliwang dalan. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Manatili tamu pung makatalakad, pakiramdaman taya pu ing pamipasiag karing maulang aldo ning banua ning liturhiya. Agpang king maulang tradisyun ning banal a kapulungan Katolika, mipapasiag la ring aldo ding maulang kapagmasusian ngening banua ning liturhiya, balang solemnidad ning pamipahayag ning Ginu. Kaluguran kung kapatad, ing ligaya ning Ginu sinlag ya kekatamu, at kapilan man manatili na katamung pasalan angga king aldo ning pamagbalik na. King pamagbayu at pamisalit da ring panaun ampon aldo, pagmasusian taya ing misteryo ning kaligtasan tamu. Ing Miyerkules de Ceniza, Miyerkules ning Abu, ing umpisa ning Kuaresma, mipagmasusian ya king ika-18 ning bulan ning Pebrero. Pagmasusyan taya ing triduo ning Paskua ning Ginu, ing tauli nang apunan, ing pangapaku na king krus, pangakutkut na, at ing pangasubli nang mebie, pilatan ing bengi ning kaduang aldo ning Abril, aldo ning Huwebes Santo, at ning bengi ning kalimang aldo ning Abril, aldo ning pangasubling mebie. Balang Pasku ning pangasubling mebie, kalupa na ning balang Domingo, ing banal a kapulungan, pagmasusyan ne ing e mu nanung dapat ning pamagligtas ning Ginu tamung Jesucristo, king pamagwagi na laban king kasalanan ampon kamatayan. Manibat king aldo ning pangasubling mebie, karin tala tatandanan ding aldo a pagmasusyan tamung banal. Ing pamaitas na banua ning Ginu, maligaya tayang pagsayan king ka-17 aldo ning bulan ning Mayo. Ing Pentecostes, ing masaya nang pamamupus ning panaun ning pangasubling mebie, pagmasusyan taya king ka-24 ning bulan ning Mayo. Ing solemne ning kabanal-banalan a katawan ampon daya nang Kristo, king kapitung aldo ning bulan ning Hunyo. Ing solemne ning Ginu tamung Jesucristo, Ari ning meto sikluban, king ka-22 ning Nobyembre. At ngening banuang iti, 2026, ing mumuna nang Domingo ning Adbyento, kenyang ka-29 ning bulan ning Nobyembre. Makanyan mu rin, ing maglakbe banal a kapulungan, papasyag ne ing pamaglagpus ning Ginu karing piesta ring banal nang aldo ning Dios, ding apostol ampon ding sablang banal, at makanyan mu rin ing pamigaganaka karing meyangu na bie. Kang Kristo ing milabas, ing kasalukuyan, ampon ing daratang, ing Ginu ning sablang panaun ampon kasalesayan. Kaya ing alang kapupusan a kapurian ampon ligaya, manggaman king alang angga. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta kayu pu? Mayap pu. Merry Christmas pu. Merry Christmas. Happy New Year pu. Happy Three Kings. So, ren pu. Pagmasusyan taya pu ngeni ing solemnidad ning pamipahayag ning Ginu, o ing ausan tamu pung Epiphany, Epifania. King tradisyun pu, matuang tradisyun, yapin pu itang ausan tamung Three Kings. Piesta da ring atlung ari. Pamipahayag, Epifania. Nanu pu ing buri nang sabian? Epiphany. King amanung English pu ngana, to reveal. Pamipahayag. To reveal. Pakilala, pakit. Yan pu ing pagmasusyan tamu ngeni. Makalub ya king panaun ning Pasku, a nung nukarin king milabas, ing Dios e ya mayayakit. Ing Dios e ya mayayakit. Dapot pepakit ya kapamilatan na ning Ginu tamung Jesucristo. Makilala ya kapamilatan ding amanu at dapat na ning Ginu tamung Jesucristo. King ebanghelyo pu, kaluguran kung kapatad, lawen tala rening situation, gesture, material thing, a nung nukarin makilala ya nung ninu ining bayung bait a anak, nung ninu ing Ginu tamung Jesucristo. Mumuna pu, itang batuin, itang tala. Ding menakit, dening mangabiasa, panigaralan da ing kimut da ring batuin. Linto ya ining masalang batuin. Aliwa yang dili karing batuin. Inya rening mangabiasa, kapamilatan na nitang tala, abalu ra, mibait ya ing ari da ring Judio. I Jesus pakilala de antimong metung a sala. Nung atatandanan ye pu, karetang apagmisan ku, simbang bengi, itang mumunang dili ya pin ing sala, itang sulu, na i Jesus ya ing sala a mantabe kekatamu king kekatamung pamaglakbe, banta akit tamu ing tutu, akit tamu nung nanu ing papasyag na ning Ginu. Inya i Jesus, pakilala de anting metung a sala. Sala a mantabe king pamaglakbe na ning tau, painturu king kayarian na ning Dios. Deni pung regalu a binye ra dening mangabiasa, dening pantas, metung a anak, dinan deng regalung gintu, insensu, ampong mira. Nananu ning anak nita, deta ne. E wari pu potang reregaluan ye ing anak, pialu ngan. Ali pu. O kaya imalan. E? O ren. Pero dening regalung areni, pakilala da naman nung ninu ining dirinan. Nung ninu ining anak a pagkaluban dang regalu, gintu. Nanu ne ning anak ing gintu. Pero ing gintu sisimbulu ne ning pangangari ning Ginu tamung Jesucristo. Ining gintu sisimbulu ne nung ninu ining anak, iya pin ing ari a bayung bait. Insensu. Nanu ne ing insensu? Kaya nakana, o nung magpayasu ka, pota mikayasma ya. Ne? Pero, nanu ing sisimbulu na ning insensu? Nandin pu, ikit yu, meginsensu tamu, ne? Ninu ring gagamit insensu? Nung atatandanan ye i Zacarias, ne? Iyang miyatasan miduluk insensu uling kayabe ya karing pari. Kayabe ya karing pari. Ining insensu sisimbulu ne o papakilala na nung ninu ing anak a ini. Metung yang pari. Nanung klasing pari? Alang anggang pari. Christ, the eternal high priest. Sumuyu ya anting tubud ning Dios. Mamintu ya king kaburian na ning Dios. Mira. Nanu ya pu ining mira? Laru. Ne pu? Laru. Nanu naman ing sisimbulu na nini? Sisimbulu na nung nanu ing paintungulan na ning anak. Anak ya pamu, atin nang mira. Sisimbulu na ning kasakitan, kamatayan na ning Ginu tamung Jesucristo. Pakilala da nung ninu ining anak a ini. Dening mangabiasa, anyang akit de ining anak, siniklod la arapan na. Siniklod la arapan na. Anak a bingut, Malyaring dening mga biasa, atyu na la king edad. Ot siklod ka, arapan na ning anak, mas matua ka kaya. Pero itang pamanyiklod da, papasyag da, pakilala da nung ninu ining anak. Pasibayu, metung yang ari. Metung yang ari a dapat samban. Ali da kalupa ring ari keti king yatu. Nuneng ari ya a sumuyu ban iligtas na la ring tau. Kaluguran kung kapatad, oreni ring mapilan a pamipakilala nung ninu ining anak. Nung ninu i Jesus. Nung lawen tala pu dati, o karening milabasan a simbang bengi, ing anghel yang magpakilala kang Kristo, kang Jose, kang Maria, karing pastul. Dapot ngeni, rening mga biasa, akilala de ing Ginu tamung Jesucristo. Kapatad, ing kayadwanan ngeni kekatamu kaniting solemnidad ning pamipahayag ning Ginu tamung Jesucristo, kilalanan taya naman i Jesus. Kilalanan taya naman ing Ginu tamung Jesucristo. At kaybat tayang kilala, ika naman mu sana, pakilala mu ya naman karing aliwa. Pakilala mu ya naman karing aliwa. Ing pamangilala tamu king Ginu tamung Jesucristo, makasaup ya king kekatamung bie. Ban kanita, mitulid ya ing kekatamung pangatau king kaburian na ning Dios. Potang kilalanan taya ing Ginu tamung Jesucristo, mas maging matatag ya ing kekatamung kasalpantayanan, at ban mas maging makatutuanan ing pamipakilala tamu karing aliwa. Uling nung e me kilala i Jesus, makananu meng pakilala karing aliwa? Inya kapatad, akikilala taya ing Ginu tamung Jesucristo potang sisimba tamu. Potang daramdaman tala ring amanu na ning Dios. Akikilala taya ing Ginu tamung Jesucristo potang lalawen tala naman ding kapara tamung tau. Lalung-lalu na rening mangailangan. Akikilala taya ing Ginu tamung Jesucristo potang manahimik tamu, migugunam. Akikilala taya ing Ginu tamung Jesucristo karing e gana-ganang gagawan tamu. Pwera pu kasalanan. Ne pu? Inya kapatad, kaniting bayung banua, ban kanita ing kekatamung pamaglakbe kilub na ning pabanua, maging yang masala, kilalanan taya ing Ginu tamung Jesucristo a pepakilala anting metung a Dios. Pakiramdaman tala ring amanu na, maging inspirasyun tala at pakiapusan ding daraptan na. Ban kanita, masala mu namang mayakit kekatamu, ing Dios atyu ya kekatamu. Amen. Ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya na ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang bie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Mitipun ngeni keti, makirake tamu king metung a mabie tradisyun, metung a maligayang pangaku, uling ing sala nang Kristo, misusundu yang saslag para karing sablang tau. Manalangin tamu para karing sablang taung mialiwa lengguahi, lahi, ampon kultura. Nga tamu ngan pung manalangin, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Para king banal a kapulungan Katolika, tanggapan na la sana ring sablang magdulap kapayapan ampon katutuan king kawan na. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing bansa ning meto yatu a makabalut king dalumdum, ban ding mamuntukan da mayagyag la king saslag a sala nang Jesucristo. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para king lagumang pakalulu ampon pamagmalasakit, ban ing sabla pamikasama ampon katasan, makitid a panlalawe ampon e pamipante-pante ring lahi, mitabi na karing pusu tamu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para king diwa ning mapakumbabang pamanyamba karing bie tamu, ban asamban taya i Jesus king Eukaristia, kambe ring debosyon ding mago a minampang karing lamak da. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing kaladua ring sablang miyangu na bie, ban sumlag ne ing alang anggang sala karela, mipagkalam la karela. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. O lubus mayupayang Dios ampon Ibpa, ing Anak mu ya ing sala ibat king sala, ing saslag waga para karing sablang bansa. Ngening manalangin kami para karing sablang tau ning yatu mu, saupan mu kaming patibe king buklud ning pamisanmetung, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, lingusan mu lang mitmung lugud ing ain a yampang mi keka ning banal a kapulungan mu. E la gintu, insensu o mira ing miyayampang ngeni, nune ing Ari, Dios ampon Talapagligtas, a lerawan da ring mesabing lamak, ya ngeni yayampang mi, at tatanggapan antimong pagkabie mi, ing Ginu ming Jesucristong Anak mu, Dios a mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Uling inyang pepakit ya ing Anak mung bugtung king aske ning pangatau mi, binalik na kami king sadyang banal a kabilian mi, king kapamilatan ning sala ning alang anggang kadiosan na. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan pupuri. O mapamakalulung Ibpa, lalapit kami keka, kambe ning kapurian ampon kapasalamatan. Ipanigapu ampon pagparalampu mi keka, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu ampon Ginu mi, ing tanggapan mu la at bendisyunan deting banal ampon malinis a sakripisyung daraun mi keka. Daraun mi la keka munang-muna para king banal mung kapulungan Katolika, ingatan ampon alalayan me, pagkaluban meng kapayapan, ampon pamisan metung king meto yatu. Daraun mi la para king talasuyu mu i Leo ing Papa mi, para kang Florentino ing Arsobispo mi, at kambe ring sablang mimingat ampon mituturu king kasalpantayanan Katolika a miraras kekami ibat karing apostol. O Ginu, ganakan me ing banal a kapulungan mu, lalung-lalu na ring talasuyu mu, a ngeni ipanalangin mi. Ganakan mu kami, kaming sablang keti makatipun arapan mu, balu mu pin nung nu anti katatag ing pamanyalpantaya mi keka, at ing pamagtagulaling mi karing sarili mi keka. Daraun mi ya iting ain ning kapurian para karing sarili mi at para karing sablang mal kekami. Manalangin kami keka, O Dios, alang angga, mabie ampon tune, para king kaligtasan, kanwanan, at ikasaplala mi. Kagum ning mabilug a banal a kapulungan, pagmasusyan mi ya ing aldo inyang ing Anak mung bugtung makayagum king ligaya mung alang angga, pepakit yang tune, makikatawan tau a kawangis ning kekami. Parangalan mi ya i Mariang kapilan man Virgen, Indu nang Jesucristong Dios ampon Ginu mi. Kambe nang San Jose ing banal a esposo na, ding banal a apostol ampon martir, i Tiago at Juan, Tomas, Tiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon, at Judas Tadeo. Di Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan at Pablo, Cosme at Damian, at kambe ring sablang banal, king uli ning merito ampon panalangin da, nabangnan mi sana ing manatili mung saup ampon pamanampun. O Ibpa, malugud meng tanggapan iting ain a daraun ding talasuyu mu at ding mabilug a pamilya mu. Ipagkalub mu ing kapayapan mu king bie iti. Ikabus mu kami king alang anggang kaparusan at pakibilang mu kami kareting pinili mu. Bendisyunan ampon mayapan me iting ain mi at karapat-dapat ya sanang matanggap keka, ain king espiritu ampon katutuan, bustan mung para kekami, maging katawan ampon daya na la ning Anak mung kalugud-lugud, Jesucristong Ginu mi. Atatandanan mi pa itang aldo bayu ing pamailasan na. Kinua ne ing tinape karing banal ampon kagalang-galang nang gamat, at tinalanga ya banua keka, O Ibpa a lubus mayupaya. Pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis karing banal ampon kagalang-galang nang gamat. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne karing disipulu na, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan, minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni, O Ginung Dios, pagmasusyan mi ya ing pamigaganaka kang Kristong Anak mu. Ikaming banal a kapulungan mu ampon talasuyu mu, gaganakan mi ing pamailasan na, ing pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na king ligaya banua. At ibat karing dakal a pigkalub mung kalam kekami, iting banal ampon ganap a sakripisyu, ing tinape ning bie, at ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Mayapan mu la reting yampang mi, tanggapan mu la antimong nung makananu mu lang tinggap ding ain ning tapat mung alipan i Abel, itang sakripisyu nang Abraham, ing ibpa mi king kasalpantayanan, at ing tinape ampon alak a dinaun ning pari mu i Melkisedek. O Dios a lubus mayupaya, ipanigapu mi, itubud me ing anghel mu, ban idala ne iting ain king altar mu banua, ban kanita ikaming sablang tanggap king banal a katawan ampon daya ning Anak mu kaniting altar, mikatmuan kami king sablang grasya ampon kanuanan. O Ginu, ganakan mu la ring alipan mung minuna nang miglakbe kekami, mitatakan king tanda ning kasalpantayanan, at painawa na king katahimikan, lalung-lalu na ring ipanalangin mi ngeni. O Ginu, pagparalampu mi king kareting meyangu bie at karing sablang pepainawa na kang Kristo, ipagkalam mu sana ing kasnawan, sala, at kapayapan. Ikam, at kekami mu namang makasalanan, ikaming kekang talasuyu a manalig karing dakal mung pakalulu, matampa mu kaming dinan dake at pamiyabe, karing banal mung apostol ampon martir, kang Juan a Talapaminyag, Esteban, Matias, Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad, Perpetua, Ageda, Lucia, Ines, Cecilia, Anastasia, at karing sablang banal. Miyanib kami sana karela, e king uli ning nanumang pangintuliran mi, nune mu king uli ning maulang kapatawaran mu. King uli nang Kristong Ginu mi, ampat king kapamilatan na, babie mu la reting sablang bage mayap, bibiayan ampon ipagkalub kekami. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Tatayran ning Espiritu nang Jesus at pasalan ning kabiasnan ning mayap a balita, Nga tamu ngan pung manalangin. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang taya ing waga ning kapayapan king metung at metung. Peace be with you. mind and body, and a healing. Nyo ing Ginu tamung Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ing sala ning bie, ing kekatamung ari, ing kekatamung pari, ing kekatamung talapagligtas. Mapalad la ring mayayaus, maniwala at tatanggap keya kaniting banal a pamakinabang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing tamu pung second collection a makaparikil para king bokasyon ning pamagpari. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Dios Ibpa mi, mantabe sana kekami kapilan man ampon nukarin man ing sala mu. Ban deting banal a misteryo a birian mung gimpanan mi, akilala mi la king lalung masalang pamisip, at tanggapan parati king matampang lugud. Iti aduan mi king kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Saksian tamu pu ngeni ing pamamendisyun karing tisa o chalk a magamit king pamamendisyun karing pibale-bale ngening solemnidad ning Epifania. Ing kasaupan tamu atyu king lagyu ning Ginu a mengawa king banua at yatu. Manalangin tamu. Bendisyunan me, Ginung Dios, iting lelangan a tisa, at bustan mung maging metung yang kasaupan king tau. Ipagkalub mu king ding gumamit kaniti king kasalpantayanan king kabanal-banalan a lagyu mu, at kambe na niti, misulat karing pasbul ding pibale-bale ra karing lagyu ring banal mu, ri Gaspar, Melchor, at Baltasar, king kapamilatan ning meritu at panalangin da, magtamasa lang kabulasan king pamikakatawan at kalingapan ning kaladua, king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Kaybat na pu ning misa, mipamie la pu ring tisa o chalk. Makisabi kami pung mayap na pumila tamu arap at kuma tamu pung metung mung chok per family. Ing ritu ning pamamendisyun bale, mayakit ya pu king Facebook ning parokya. Salamat pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing Dios a minaus kekayu ibat king karalumduman at tinaid kekayu king sala na, malam na sanang lub itugtug kekayu ing bendisyun na at patatagan na kayu sana king kasalpantayanan, kapanaligan, ampon lugud. Amen. Pauli ning pamanuki yung mitmung kapanaligan kang Kristo, a pepakilala king yatu king aldo iti, antimong sulung maslag, a mipapauli king dalumdum keti king yatu, papalyarian na kayu naman sanang maging sulu para karing kalupa yung tau. Amen. Kaybat na ning pamaglakbe yu keti king yatu, pangintuliran yu sanang miras kang Kristong Ginu ing sala ibat king sala. Antimo nung makananu lang miras kaya ring atlung mago, a migdulap kaya king kapamilatan ning sala ning maslag a tala. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Ing misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Happy New Year pu kekayu ngan.